Biasanya kan kalau torang mo lia di setiap aplikasi e-commerce ada promo gratis ongkir yang memang boleh mo pake ukur tobat dang dorang bilang. Nah, sekarang Komdigi so mo batasi. So mo jadi 3 hari per bulan. Cuma 3 hari ya? 3 hari. Aduh, serius bikin baasap sih ini. Karena mungkin ada di luar sana tipikal orang yang kalau lia barang lucu saja, barang, ih, kayaknya ini Sebenarnya sih barang remeh-temeh dang. Nah, mau bilang karena depe tergiur deng gratis ongkir. Betul, betul, betul. Kayak orang rasa rugi dang kalau nyanda mo pake kesempatan itu, nyanda mo pake itu voucher gratis ongkir. Mar sebenarnya sama deng kita sih, bapikir, "Duh, sebenarnya sih nda terlalu perlu sekali," mar karena gratis ongkir, tong pikir, sayang. Nah. Sayang tu gratis ongkir nda tapake. Mungkin ada le yang ja bapikir sama deng Lydia. Kong kayak bapikir le, paling kong mo tapake. Iya. Mar nanti. Nanti. Yang penting tu barang so ada dulu. Jadi, betul, betul, betul. Check out. Nah, oke, kita kalau ba check out barang dalam 1 bulan paling banyak sih tiga. Jadi kayaknya kalaupun itu peraturan mau diberlakukan, fine-fine aja sih. Iya, karena kurang lebih tiga kan. Iya, iya, sesuai dengan anjuran pemerintah. Iya, betul, dari Komdigi sendiri. Kita cuma memang belakangan ini nda tahu kenapa dang, 3-4 bulan ini cuman satu dua. Mar itu penting. Iya, memang dipake. Oh. Syukurlah kalau memang betul-betul sesuai. Masih boleh, kang, kalau misalnya memang ini akan diberlakukan, iya, dang, ya. Betul. Soalnya sama dengan yang bilang tadi, so ada undang-undang yang mengatur. Iya, betul. Ternyata kote so ada tertuang juga di beberapa pasal, teman Pro 2, kalaupun pembatasan gratis ongkir ini dalam pasal 45 ayat 3, potongan harga yang mengakibatkan besaran tarif layanan pos komersial di bawah biaya pokok layanan hanya dapat diterapkan untuk kurun waktu tertentu. Mungkin itulah sampe dong ambil tiga kali dalam sebulan. Tiga kali dalam sebulan. Ah, 3 hari dang. Iya, 3 hari. Ah, 3 hari, 3 hari. Jadi iya, torang 3 hari. Sebenarnya masih belum tahu jelas apakah 3 hari ini dalam 1 hari torang bebas mau check out apa saja barang dalam 3 hari ini nih. Iya. Jadi torang pastikan maksimalkan 3 hari berharga ngoni samua, teman Pro 2. Iya, betul. Dan itu memang Kementerian Komdigi katanya resmi sudah menerbitkan gitu ya peraturan Menteri Komunikasi dan Digital nomor 8 tahun 2025 yang tadi itu tentang layanan pos komersial. Oke, oke, oke. Kayaknya nih, teman Pro 2, torang mau kasih ingat supaya ngoni tetap kan tuh sebenarnya kalau torang mau bacerita soal depe keamanan, depe kenyamanan, sama deng contoh kasus tadi kan, kalau HP yang pas dia sampe di dus tiba-tiba nyanda ada HP. Ada. Ini handphone nih. Makanya memang bukan kantongan track record itu sepenting itu. Iya, torang mesti screenshot bukti pembayaran, torang mesti lihat supaya dari e-commerce leka tuh ada tanggung jawab yang dorang mau berikan. Iya, karena nantikan keputusan yang fix banget dari Komdigi. Iya, betul. Kalau memang katu cuma 3 hari dalam 1 bulan, it's okay. Ya, kalau memang alasan dan pertimbangannya juga bisa diterima. Bisa diterima. Iya, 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 iya. Yang penting tidak merugikan bagi penjual, sebagai juga bagian ekspedisi, kang. Begitu juga dengan torang. Karena kan satu ekosistem ya, saling menguntungkan. Betul, betul, betul. Semoga tuh nyanda terjadi penurunan penjualan. Penjualan, karena, gitu. Ya, seperti yang torang ketahui lah, teman Pro 2. Depe dampak ini gratis ongkir ini seberpengaruh itu dengan minat belanja orang-orang. Betul. Kan kalau emang ini so fix sekali ya, teman Pro 2, agak berat. Agak berat, berarti ongkir. Bagi ongkir yang paling pasti semangat jadi. Jadi tetap semangat meraup cuan. Betul. Di bulan Mei di 2025 ini nih, teman Pro 2. Iyo, karena begini, kalau torang semangat cari cuan, kumpul cuan, dan kan lengkali juga torang belanja ya, itu salah satu, apa ya? Healing. Healing, dengan selain healing, kayak self reward, toh? Self reward, betul, per bulannya gitu ya. Tapi lebih juga membantu torang dibatasi untuk, apa ya, lebih budgeting aja sih belanja. Oh, cuma 3 hari, jadi kayaknya perlu beli aja yang diperlukan. Yang diperlukan. Positifnya, karena kalau selalu nanti ada keputusan dari manapun, pemerintah atau apapun, kong torang ambil dengan negatif, torang juga jadi stres. Jadi sama ini ada beberapa orang juga yang komen-komen. Beberapa komen di tentang postingan ini. Sama ini ada salah satu yang bilang, "It's okay kalau misalnya mo se kurang dang itu voucher gratis ongkir, asalkan kesejahteraan kurir juga ditingkatkan. Jangan nanti gratis ongkir dibatasi, tapi dari e-commerce nggak ada perubahan buat gaji kurir." Iya, betul sih. Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Teman terbaik kamu. Pro 2.